M'a keda ketu. M'a kansa di keda ketu. RST, Recherche Samenwerkingsteam, yama e kos of ta kiko ta, of ta Rijksrecherche, mi sa kiko kiko e. RST, ku nos ta kere ku suposto un instansia ku ta hustu, ta traha kartanan mentiroso, kartanan ku factsnan ku no ta bèrdat. I m'a mustr'é den den korte. Ora nan kier a alargá mi estadia den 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 kia. RST ta gewoon duna informashonnan falso. I mi por a prueba ku nan ta falso. P'esei mi ta papia ku e vos ku mi ta papia awe. RST tabata entregá kartanan falso pa purba sera i mantené mi mas será. I nos a mustra ku prueba ku esaki no ta tuma lugá. Ora mi ta wòrdu interogá, mi abogado, señor Vito Calo, no un, no dos, no tres, numeroso okashon, tin ku para esnan di Landsrecherche. Nos rubianonan ku ta traha na Landsrecherche, pero ku den kamber na banda, pasobra e preguntanan tur ta na hulandes, ta wòrdu hasí dor di e makambanan na banda, e hulandesnan na banda, pasobra nan mes no ta duna kara pa bin puntra bo, nan ta usa nos arubianonan i m'a bisa tambe, esnan di Landsrecherche, boso ta wòrdu usá. Pasobra boso sa ku loke boso ta hasiendo ta inhustu. Nan ta koi un WhatsApp di 2018, anto nan ta pone ku dokumentonan di 2021, 2022 ku mi ta ni minister. Pero nan ta bisa mi. Anto nan ta, nan ta, nan ta manipulá komo si fuera pa, pa, pa bruha bo, komo si fuera pa, pa, pa pone bo kere ku kosnan a sosodé. I mi abogado ta para nan. Nan ta konfrontá mi Ah no, tal hende a deklará. Mi abogado, Bon, awe nan mi wak e deklarashon. No, nan ta duna mi deklarashon. Òf ora nos haya e deklarashon, ta resultá ku no ta loke nan a bisa nos. Nan ta engañá bo, manipulá bo. E kon aki mester para. Meskos ku semper m'a para i kere pa hustisia. I m'a keda keto, pero m'a kansa di keda keto awe. Pasobra Otmar di nadi pèrdè mas. M'a pèrdè tur kos kaba. Pero mi dignidat. Mi integridat, Esei bo ta nase kuné, bo ta wòrdu lantá kuné dor di bo mayornan i bo famia, i bo no ta lag'é bai, bo no ta muri i bo ta muri kuné. Bo no ta haye den Cracker Jack, paki Cracker Jack. Bo no ta haye kumpra riba shelf na supermerkadonan. Pero ta yega e momento, i p'esei siman pasá nos a manda un último karta pa Ministerio Públiko, djaranson siman pasá mi abogado a mand'é kaminda nos duna nan un siman di tempu, ku ta kaba djaranson awor. Ku si mi no haya un kontesta, mi ta bai bèk korte. Tur hende a bisa mi, Otmar, bo no tin ku bringa korte, e OM ta grandi, nan ta monster, nan nan. Nan a kaba ku mi anyways kaba. Tres aña largu nan a kaba ku mi kaba. No tin nada di pèrdè mas. Pero mi ta kere ku si nos ta kere den un sistema hudisial, bo tin derecho. Pasobra e mesun lei ta protehá bo tambe ora inhustisia ta wòrdu hasí. I e señora hustisia tin un banchi riba su kara. Ta pasobra hustisia mester ta imparsial. Si Ministerio Públiko ta kere ku pa nan safe nan face, nan tin ku hiba mi korte, hiba mi korte. Mi ta kla pa nan. Pero si nan ta husto i nan no ta wòrdu dirigí ni pa polítika, Ni pa Hulanda, ku por ta ke pretendé ku tur polítiko ta meskos aki nan na Aruba, nan ke sera tur hende na Aruba, na Sint Maarten, anto na Hulanda ya ta tur siman nan ta kohe polítiko na sera. Tur siman, pero bo no ta skucha esei. Bo ta tende nan papia di Aruba so, ku su polítikonan di Aruba, polítikonan di Sint Maarten, polítikonan di Kòrsou, senan ta e koruptonan. Na Hulanda ta meskos. Awèl si Ministerio Públiko ta husto, ta fair, i nan no ta wòrdu dirigí dor di niun hende, manera mi abogado a bisa mi, Otmar, Nan mester laga bo liber di tur akusashon ku tin na momentunan aki. Mi ta sinti ku ta un par di hulandes, par di makamba. Mi a bisa den mi deklarashon tambe, mi ta bis'é abiertamente. Mi di ku nan, nan a kere nan ta bin Aruba, bin gara un par di strepi pa nan bai bèk Hulanda bisa nan a ser un otro polítiko òf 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 nan a detené un otro polítiko. Mi a bis'é den deklarashon pa boso komprondé e ridíkulo di un kaso ku ta kuminsá na miyones ku korupshon, ku ku enrekesimentu, ku ku labamentu di plaka, pasa bishitá un akusashon falso di Marisol riba riba dos ámtenar pa kaba den un interogashon di dos ora na desèmber ku a pasa ei kaminda nan a bin ku ku binti piko punto ku nan a puntra mi dos tres pregunta riba kada un buskando un kaminda ban wak unda nos por gara Otmar wak wak si nos por haya ta vèf skol òf chapi un kurá pa 20 ora, 30 ora, sikiera nos kapa nos kara. Ta roga na Señor Dios ku tabata mi sosten durante. Tur e tempu akinan, na mi famia, na mi yunan. No ta un kos, ta un tras di otro mi mester a defendé mi mes. I mi a defendé mi a pie de la letra den kada un di nan, pa e honor di mi kuatro yunan, di mi mama ku mi tata, di mi famia, di mi rumannan, mi amistatnan i tur esnan ku a kere den mi. I mi ta bai bolbe mustra nan un biaha mas ku e inhustisia i persekushon aki ta bai yega un fin. Ta bai yega un fin na bon òf na bon. Danki.